Ma ti pare che non trovo un mozzicone di sigaretta? Dice la miseria Avete visto un mozzicone? Eh? Un mozzicone di sigaretta? Dice la miseria Manca di che stanno pulendo perché qui con tutta sta gente Le spazzanti non passano Mannaggia Ma come è possibile? Ma come è possibile? Non trovo un mozzicone di sigaretta Eh d'aglia no Eh d'aglia